Күнкү бей иелеригер, тапталлах эбелеригер, педагогической үле бетерене, Россия орто анал юрагритин туйгуна, нам селенетин бачотта гражданина, нам нағы педагогической колледж тыккихите, Мария Петровна Ивановага, ағуғын 5 сағын толбут өбілөйдәх күнінен сүгүрген туран ити истин әгәрделерин тирерделлер. Эн олоққа тардыгын, бары өттүттен сатабылын биеқи қолубур. Эйяқа күннәгі түбік бүтігер, инники сол бүтігер орыннақ көмөң, сүмехіннәк сүбенгіхін мақталбыт мұңырасу. Бағарабыт тоқ бар бары керені, жолу, әрелі, кытанақ дұру бұяны ден өтеуіні түстілдер, кіргітіра Лена, Саргылана, күтеттірі Савва, Роман, сеніра Илья, Андрей, Саша, Сағая. Мирне Куракколоро күнкүбе иелерин эйга себелерин эжиддерин патриапка операция бетерене Прасковия Михайловна Никифорованы, Мандарова Марусяны, агугон 5 сагын тулар беле күнүнен ити-ити кестигник эгердерилер онна бугурду кетелдер. Эн кырачан кыз сери тулаяга 9 саас кыттын үлага эрилден, Олоқ қалғаларын әккінен қаңғынан білен ғырақанттан чағай баққа, олоқ ұчурдырын әтенге туыраан бұған қатан ұлап бұдың. Әдерген сасқар соппар, идетігер үйерінен, афталафқаннан, апшипит масынатынан, сыджан, пермелері отчуттары ағылғынан таңағынан қачиярын, бүлі-білі құрионын дәребінелергер табар, илджан атылырын. Өрсыларға ұбаяңға березка мағын отделін себедісейінен сетихіләқті көлелен, куоталығы күйілаға болаңын иннеке келбейгі сыджаргыт. Күнді кейбет үтіе майгыта ұрас саната, мындыр өйі, оғылырғар сиенлергер, қос сиенлергер, аймақтырғар күйіс көмі өйбіл боларыттан үйеребет. Беге күні көрдірбіт оғылырың сиенлерін, қос сиенлерін білің сөбетін иңерен, Бейбіт сол бұтын еспетін бұлынан олыққы бөғі тағат селістіқ, қытана құмнастық, көк лабалардақ бола олатынар бұққар, мұңыры суық мақтана бұд, сүгірие бет. Ирас санаң салалла кере санаң кәскілені тұрдын, әтенге чеген чепдік бұл, ген керені керәлілер оғылыры қос сені, Мирнейттен, сенлері Санкт-Петербургтан, сенлері қос сенлері аймақтара Джокускайттан, Нерунгириттан, Нюрбаттан. Қаңалас бастықы жөппенуттен түріттәғ сери сылларын оғыты Георгий Захарович Скрябин ағуғын 5 сағын томтойы толы. Кенеқы бұқұрдық ихирі қағырдәлерін ұғыталар. Геолог идетігер үйеренер ұстужын ұчур тимтам экспедицияларға бұлыңға атырар Чықуровской маманы бұлуға күтті бұта. Идетінен өймекөңі, юбилейнай, Ольчан Берискелергер Горнай мастырынан, онтын Якут Пром проект, Якут Агро Пром проект терілтелерге өлелен, Моқсоғылық тұрар серін, Уйхәбестәқі Платоновской месторождене Даламит Саппағын бігергеденнер тұхаға тақсы бұта. Якут тизиз сүрін геолога Талакан Гастақ сірі, Томмот Аллара бестәқ темір суыла, өлінені Туруқтақ мосты, өрі санынан ғызапровод күрдіқ сүді проектор геологической чинчейлерігер өлелес біті. Кергенінен Татьяна Егоровналын жылур сүрі клубғар жарықтанан састақ жын сүрілерігер көқтәқті күттен кәлбіттірі. Саха Республикатын бачоттақ тұтатчыта, Республика тұтуға комплексін бетерәне, күнді ағабыт, әхебет, ұбайбыт, абағабыт, дұрубияң әтенге болын, өрі сергеқ, жаллақ, олығы бағарабыт ден, әғарды әйяғын тердәлер, оғылыры, сиенлері, балтылары, бұраттыра, кейіттері, жүгі саймақтыра, Джекускайттан, Қаңаластан, Берқаянскайттан, Сонтартын, Кебеайттан, Санкт-Петербургтан, Германияттан. Ытықтабылақ иетін әбелерін, қос әбелерін әжейдерін Полина Андреевна Скрыбыкинаны үбілуіддәқ ағуғын 5 сағынан ити-ити кестіңнік әғірделен ұруй айқалтылырын әтелдер. Кені 1939 сыллаққа мұсустыру 13 күнігер мәңі қаңалас 2 мәлжақ сетігер күн сірін көрбіте. Томтор 7 класта қорат 2 нөмерді қосқолаларын бүтерет. 1905 анағы сыллаққа Иркутскайдағы Омук тылын институтын немес тылын факультетігер үйерені кейдер. 1906 сыллаққа сетігілі әқтік бүтерер.
Ondan ıla Pavlovskayga, Korobukka, Töktürge, 31 sıl taksılahtı külelen yürenetçilere, Sürbekke oğu Omuk Tılın İnstitutları'a rüksüllere, Sağagosu Darsın Üniversitesi'ye arası edilerge yürenen, Respublika'a attıra attanları ülehetler ağıyağa suaktar. Ülletin ürdük sana bula RSFSR virağıritin tuyguna metodis uçuğutal, bastakı kategoriyalağ uçuğutal üle betereğine, seri sılın oğuların betereğine, canqadın hele gıtı koloqtoğu. Kündük ehevet barğa mahtal öybülker, çin, kien, bilinin erbikker, ütüye maygıgar mahtanabıt, ğılcırı kırcırı aksı bakka, behiginnin birge bol, diller istine adını kıtta muamattan uola, kiyite, siyenlere, Kosiyene, balta, bırata, aymaqtara. Мен хаңласылуун жаңгадын хилеген олоқтоого Российский Федерация үрәгритин туйгуна методист учутал учуталдар учуталлара Полина Андреевна Скрыбыкинага агыгын 5 сагын томточу доллар үрүлөх күнүнөн эс сүрөктөн таксар эгерделерин ыталлар. Күндүк эбит этиктер учуталбыт. Кошимин атынын Иркутскайдагы Омук тылын институтун бүтөрөктөн үгүс элбех көлөнө чатып үрөтөн ийден таардын. Олох кең артыгар кынаттан көтөттүң, үйрөппи тоголорун мелжи дириң макталынан, тапталынан ахтар күндүк эхелери болдуң. Биги класска класс алаячытынан үлелен, бигини бир сомого коллектив гана түмпүдүң. Үйөң арыттан ордук кемге умнус бакка, тейсибекке, чугастык санахар догордуу жон гана ийиппидиң, үтүйөгө үрдүккө угуйбудуң. Күн бүгүн эйеке ытыктыр күндүк эбитигер учуталбытыгар угарабат мактал таптал тылларын эдебет өссөдөр сылларга бегини огыз аспытыгар эргеленнере чеген туруккунан жагын улуккунан үрдө сырыт чугас жонун үрөппит ийиппит чаттырын алгыс тыллара эйеген арчылы араңатчылы турдуннар ден салаас истиң тыллары эделлер төктүр орто школатын 1971 сыллакка бидер бит үрөнөтчилере Пётр Табуроков, тыллара, сүрәхтер, кепсетер, кемнере. Сыналы көрсүң, Саха Республикадын народный артыгы, Юрий Байышев. Күн уата, соама, соама. Ихаба, хамса. Ünlüler
kenere. Üyehe bülüğuluğun batılı tuttan törütte bilgin bülük uğratıgar olurur, Rasiyiske Federasyi üyereğritin tuyguna, Sakarist bülükatın uçutalların uçutallara, Nikolay Çernişevski atının bülüktege pedagogiske kelles saydıtıgar kılatın ehin beliye tuhanlığa, ikkis küylet nehiligin boçotta oluqtuğu, kündü kergenin, kün kübey iyelerin, ebelerin, kos ebelerin, Мария Федотовна Максимованы бу 12 күнүгер агуун саан тулбут үтүү мааны күнүнен итити кистигине кагаддылар күн сирин бары керетим кини ханылар күндүтүк саныр кихибет түрдөнтан такса сылту хары үерек били тугар тух пары күн санагын сата булгын жогургун бирен туран энкеле суук үтүү суу бастакты күлелен улаханытык да булбытын бегини барыбытын үердер санабытын көтөгөр Кен тутту бутун үрдетер. Үлэн үрдүктүк сыналымытын элбэх граматан нагарадан керелир. Чугаш жонун тугарак саабат кыамнын улхан тапталын ураты семей майгын, үлүскен үлэн ихин сүйөктө бебит сүгүрян туран дириң мактал бутун этебит. Багарабыт гөлжери киерилген кыржыга беринмекке күндү сиендерин мишэддеригер, барыбыт тапталыгар угуттанан аймак биле жонун ытык табылын ылан, Олоғын өссі керкен өссі дө ұғынның жоллоқты қолырғыр, бағаравы ден ейлі ақтылыры әтелілер, кергене оғылыры сиенлері, қос сиенлері. Бейін үссіл бірге ұлырбұт күндітік саныр кергенін, иелерін, әжейдерін, әбелерін, мені қаңылыс маятын бұчотта қолықтығы, Нұруд білінейті білелек, ССРС кинематографиятын тұйғына, Россия бұчотта кинематография, Сахар Республикетін кейнетін бәтеріне, үлі бәтеріне, Нина Иннокентьевна Никанорованы, сәтті 15 сағын тұлыр өбілуйді күнінен істіңнік әғірделейлер, онына манлық әделлер. Өрі маннык бөгі чеген тұрқтақ сылжан, бияқа сөйбе ама, көмі тірақ бола сырыл. Сырылатчы сылылығыбыт таптыр кейбетін дейлер, кергені Семен Григорьевич күйі анына балтылара бұрата кейіттері сеннері. Күндіттен күнді түріппіттерін Надежда Степановна Василий Дмитриевич Тириакаптары ғыл болбуттары бейхен бес сылынан әғарделейлер бастың баға санааларынан ұйылар. Жоғын олық құтынан үліскен үліғытынан үтіе санағытынан жөн сәргі ұтык табылын ұлағыт. Күнді жоммут бейгі тұспудығар ұғарават кәмнегіт, Құрутын күйіс көмі өбіл тірек болар, үтіе баға санағытығар мақтанабыт. Чеген дұрубияны үгіс үйрілек, ұғын жолла қолығы бағарабы ден, тапталла жонлару көретелілер, оғылыры кейіттері, күтіеттері, сиендері, қос сиендері. Ытыктыр күндү агаларын, эхелерин, убастыр убайдарын Тимофей Иванович Шестакову сетте 15 сахан толыр үбілөйінен истинлік ағарделен ұруй айқалтыларын әтеллер. Эн олоғын ұстатыгар сөбілүр идағынан, культура егетігер білігінді тахары лақтық үлелі сылдаргынан, бәйін сұруй бұт қомоғай тылла қоғаннырғынан, айбыт ылбағай ырғаларғынан, жон серге бихребілін ыларғынан кен тұттабыт. Инникетин дағаны үліскен үлен үті-үтіміге сүргеғын көтіқтін, үйрігін үрдеттін. Дарубай жоллоқ болден әтеллер бары бейін көтір әбіттірі, оғыларын сиенлерін жекіргеттірі. Сақа серін тұғатын қағайстатын тұйғына үлі бәтеріне Нюрбор үйоның күндәрін әйлігін бұчотта олықтығы ұтықтыр ағаларын тапталлақ әйлерін, қос әйлерін. Меркурий Андреевич Яковлевы Олоғын жоғын беле күнінен сәттуын 5 сағын томтойы тұлбұтынан істіңнік әғарделен, кейін тұттар кейілергер бары үтіуіні анығылар. Әнедір сасқыттан сопқу сагропирмі өлететтен илігін арар баққа суаппарынан үлелен, бадывоз масынанан өңірік күйасқа томаран тымныға иәр ұнан нейленне ғылын тәреттелерін бұстал суаққа атшыған түрәбіт түлбен жонын мақталын ұлбытын. Түрәбіт күндәдің жонын сергетін олоғытып сырын туғығар бейін бес сыл ұстата сырала құлығын ұрбұтын. Үтекен кейбет, бар жонын ұтық табылығар аймақтарын чүгаз жонын сыла сығынларғар бігенен
Uğunluk jolloğduk olur diyen algıspıdın ıtabı diller, barı ütüğünü kıtta, kergene oğuları, kiyitlere, kütüettere, siyenlere, kos siyenlere, kündedette, nürbattan, büdütten, mirnetten, namttan, jukuskaittan, aymaqtara. Thank you.
сиригер самый күндеги хилерин, иелерин, эбелерин, Ксения Спиридоновна Савинованы, сеттон 5 сахын толбутунан, из сурахтариттен агарделилер, онна букурдыгаделлер. Барыбытын түмер жоғырғын, уғыр күйскін сыйналыбыт, кен туттабыт, колыбуроңыстабыт, олыс күйске таптыбыт, уруыбыт, сыллыбыт. Күн күбе иебетігер, аяға сәбәбетігер қытанақ дұрубияны, біліңін күрдік әдерді дұғаны, көқтөқ дұрықтақ әтәңе сылдзаргар бағары біттен, үйріні үксетер ейлі ақтылары дерділер, оғылыры сеннірі, қос сеннірі. Күнді тапталла қажейдерін Сахарис бүлігітін үйрігілейтін тұйғына, гражданскай келбенінен анал белінен нағарадаламыд үлі бетеріне, Зоя Константиновна Жилопцованы үбілөйдәқ сәттуын 5 сағын бұдыл мұсыстыруын беріс күнігер туыл бұдынан етейді кестігіне кәғаддәлейлер, сақалы айқалылылар, ұран қайдур үйдуылар. Ән сақатылын онна литературатын ұчуталын едетін ұлан, лөге ортос қолатығар өркемге ұчуталынан үтеуі собастақтық, айымнилақты күлелі әбетін, әлбе қоғыны үйеретен сақатылығар ұхуян көтчоғғыдан көтіп бүтін. Білеген ол оғылырын арас тағымға үлелі қамны сыджалларын, әйігін ұтықтыларын, үтует ұлларынан ақталларын беге аймақ жон, үйірі көте істебет, әйігінен кен тұттыбыт. Күнді әжейбет, беге ағабытынан Василий Семеновичтін, оғыс асқыт бірге ағаған, бір кемге ұсту жоннан, бір коллектив көлелен, бәе бәйгітін күндітік санаған сылжаргыт олыс үйердер астынларар. Беге жекерген аймағы күтті күрудын бірге болан оттон, сирастан, сайын үтіетін тәңге білсергеттен беге жоллоқ бұд. Үтіктабылла қажи бітігер күтанақтан күтанақ дұрубияны, оғылырғынан сенлергінен жоллоқ сұргула қолығы. Күрудын чеген әдірдер чимне үйірі күті сынжаргар бағарабыдден, тоқ бар бары үшігейі керені сырдыға анылылар, әғірдені күтті бұрата бағылай, жекергені месниковтар. Күндітік саныр ұтық маңы жоннырығар. Изаина Львовна онна Михаил Степанович Михайловтарға күл көміс ұруларын күнінен ити істің әғірделерін ұйталар. Бес оғыны өрәқтәқ өләхі тоңырын, сеннергетін, қос сеннергетін кейі бәрдігін арға жылуғағыд. Әйге әйәғәз, ұлжытымсақ сергет, үләттін жылын ұғыд, үйрінен майғығыд, жүгіз жаңғытығар үтей қолы бұр бола тұрдынден, алғыз бағын сұйлығылар, оғылыры, күтеттері, кейіттері, сеннірі, қос сеннірі, аймақтары. Любимых родителей Евгению Павловну и Ивана Анисимовича Третьяковых поздравляют с золотой свадьбой, 50-летием совместной жизни. Семейную жизнь они построили в городе Среднеколымске. Евгения Павловна – заслуженный экономист Якутии. Иван Анисимович – почетный ветеран системы образования Якутии. Мастер спорта России по шашкам. Они являются почетными гражданами Среднеколымского улуса. Награждены памятными знаками за вклад в развитие района. За 50 лет совместной жизни создали большую и крепкую семью. Воспитали троих детей – Павла, Татьяну и Екатерину. Дети получили достойное образование, создали семьи. Своими успехами радует 6 внуков и 2 внучки. Желаем маме и папе крепкого здоровья. Вы являетесь для нас примером большой любви и крепкой семьи. С любовью, дети, внуки. Сунтар керестегір олырыр күндітік саныр жөгелерін Анна Петровнаны, тапталлақ кергенінен Иван Николаевичтын, ғыл болан олыр бұттыра бейхен сылынан, күхіл көмісі байбаларынан етейтік істіңнік ағырделейлер, үз сүрақтан иерақтылары әделлер. Оғылыр күт сеннергіт тапталларға ұйдаран, өссі дағаны дұробайдық жылдақтық олырым. Күн сирин үтүете, керете, әхияқа кеме соғы құтылда тұрдынден истинктылары әтәлілер, жөгелері, ұтымнар, алмастар. Истинник таптыр күндітік саныр Джон Норун Анну онны Иван Назаровтары ғыл болын олыр бұттары үйен арда күндерінен ұруйдулар айқалылылар. Әйіқанан күн тігер, әхияқа үтүет ұлатылар, әхияқа әғірді ананар, көміс сұбайбаны айқаллан. Төхеді баттаққыт маңқайдар әдергет, өссі де әдергет. Сыл қонық аспытын дейін сүреққет қағанды күрджібад. Өйінсен өйдіғін астаққыт, олық арас көстүйлерін,
Silistardan Siriye diyen sergestehen kamısta kıt, Kıhıl kömüs sıbayba kerekün, Kıhıl kömüs sıbayba ciktikün, Sırdık buluktun innigit, Nus kaz buluktun olokkut. Diyen algı salamağaynan ıllar oğuluro siyenlere, Kos siyenlere uanına çugas aymaktarım. Alıkta da çuğun kiyene Taptalı ere ere dine Edersa kıtılgın mustara Sürekke Тыр тапталлах тайдарын Николай Петрович Абутовы үбүлөйүнен сеттон сагын толбутунан эс сүрөктөрдөн истиңник эхрактыга гардалиллер онна манды кетеллер. Эн бие кабар бытыгар амарак сыгыңар, сүбөгөр амагар, өрү көмө неме боларгар эс сүрөк петиттен мактанабыт. Оголоруң, сиеннериң, аймак биле, доор атас жонун сетегилере, үйрүлөрө, тапталлары өрү үөрдө сырыттыңар.
сүйөгүн үрдүгөр сүйрөк өтө сырыт, түгөз чоңор сүйбе ама, өйбүл тирек боларгар, сүйөктө бэбит сүгөйе биддилер. Из сүрөктөн аймактара Тереховтор, Степановтор, Ивановтор, Кривошапкиннер, Андросовтор. Ого сахын догоругар ыалагатыгар эхетигер, кос эхетигер. Алексей Кириллович бастырапка сеттун сахын томточу толбутнан из сүрөктөн эгердет ердиллер. Оғыс аскыттан жөгөйі өрі тұтан әлбәқтік ат байын сүйірден өтімен үйріні білбетін. Темір көліні бұғылан тракторис картофилі оттан әлбәқ үйініні қайғалы ұлан бұчуатта сыңыланға тақсан. Жөгөй күттен тәйбәкке әлбәқ сүйірігі байын сүйірден білдіғын көстіғын. Техникаттан тәйбәкке сүбема бұғылаған сенлерген үйретіғын такаяған. Доғырбыт ұбайбыт, оғылырың сиендерің қос сиендерің тапталларығы ұғыттынан әтәңгі сұрыт, ден үйерен долгуян тұран әтәлілер оғы сағын доғыры Николай Николаевич Нутчин сапруынап жүр уанна балтылыра оғылыры сиендерім. Үйе білі ұлуғын кәрекен тігіттен түріттәғ, үс оғы тапталлағы иетін, алты сен әйіғас әбетін, Розалия Николаевна Иванованы, мұсыстар 10-100 күнігер сәттіғын сағын толбыт үбілөйдәғ үтеу маңы күнінен сақалы саяғастық айқалылылар. Кәрі маңы кейбет, ән үтеу санағынан салайтыран, жұлысқан жұлығынан, тұту тірілтетігер 35 сыл ұстата, суыт ұчуд әйкетігер өлелән, өле бетеріәні үрдік аққынан кен тұттавыд. Бігі тұспытығыр ақсабыт қағымнен, әйеға сығының, өте маңы майғың, көмің, оғарабыт тапталың ехін мұңыра соқмақтанавыд. Күнді кейбітер бағарабыт, үс үллер өстәқ өліөне бәбіт ұйғылақ ұтыну, үт тұран олығы. Айғыр селік айылғата кәреті бүтін бараматыны, жәген чәбдік тұрғы, қытанық дұру бұяны, әтәңе болуыны. Баға сана бастыңын, үте сана өтіменін аны бүттен тапталлақ кейлергер әтәлілер әғірдені күтті. Оғылыры кейді күтіеті онына сенлері. Күндітік саныр ұтықтыр таптыр ағаларын әйіға сәхелерін, күнді күтіеттерін, бүлі ұлуғын чошу селенетінттен түріттәғ білігін жүкізкай қоракқа олырыр. Автомобиліне транспорт Сақа Республикатын бочуатта үлігетті, Сақа Республикатын салғын транспортын бочуатта үлігетті. Гражданскай келбен анал білінен нағарадаламыд үлі бетеріне, Апрель Михайлович Томскайы 6-5 сан толыр күнінен ететік істеңнік әғаддәлілер, сақалы айқалылылар ұранқай дұр ұйдуылар. Олыққы мұдырай көрігінен жоңы бір тән әйірәқ кейлі сығыңынан, кең дәлей майғығынан, үлелеуі түліскен үлігінен жоғын олыққынан қолыбыр болағын. Кыржар дені кер кыйдан, өрі көті, бай, дуол, жол соргу әйіген күнді кейбетін өрүйтін арылы тұруақтын. Әдірді дұғала көқтөк тұрупта қәтәңе боларғар. Биеха тапталын кәмнен өтіе көмен өйебілінің барға мақталбытын тердебет. Баға санаң барта барғара тұлуқтын. Алғыспы түтуеті санавыт сырдыға, әйеха тиектен ден олыс үйерен долгуян тұран әтелдер. Әғірдені күтті Мария Григорьевна кергені ола кейті сенлері аймақтырым. Күнді әжейдерін, балтыларын, дұрубия қарыстабылын тұйгына Альбина Константиновна Халанникованы үбілейді әқтір әбіт күнінен үз сұрақтариттен әғірделілер таптыр жана. Олығын ұсталақ тұратын тұқары кәнчәрі чат, чүл тұрықтағы боларын тұғығар үлелән қамсан кәлін. Қыз бірді қалғалақ оғығы, түріппікке, ораты болғымтылақтық сұғынны ханғын, сөптіғ сүйбе ама берін, күн бүгін кенілер әтәңе сылымшаларын сетеспетін, идағын толыру бағылабытың тоғыта. Үләғіттан бұз бұлан балтыларын, бұраттырын өрәқтен әлдерегер, олықтырын оңыстыларғар күйіз көмі, өйебіл болысылдарғар іс сүрәқпететтен мақтанабыт. Санаабытың сатанның, бағырбытың бар болғынден істің елжеттерін ұғыталылар Нюрбаттан, Жекускайтан, Москубаттан, Приморияттан, Куличкиннар, Халанниковтар, Майоровскайдар, Егоровтар. Yeah, come on, ooh, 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 oo
değil.